Bon ben, on y va. Messieurs, dames, amis du jour, amis du soir, bonsoir. Donc, je vais vous faire un petit texte et à la fin, je vous dirai de qui c'est. Voilà. Donc, parce qu'en fait, bah, demain, c'est le grand jour, c'est le 11, c'est le convoi de la liberté ou de la dernière chance. On ne sait pas où ça va. On ne sait pas où on y va, mais on y va. Donc, j'ai vu le départ du convoi. C'était, il y a beaucoup de monde. Maintenant, on va voir comment ça va se passer à Paris. Sinon, ça se passe à Bruxelles. On verra bien. Donc, j'y vais. Mon pays, je t'écris sous le ciel de novembre, comme un sanglot prierait l'Éternel de lui rendre. Les fleurs de ma patrie piétinées sur l'autel, des enfants paradis repartis pour le ciel. Mon pays, si la guerre nous fait porter le deuil, ici, cet automne, nous comptons les cercueils. Si nous pleurons nos frères, que nos larmes nourrissent, de nos sanglots la terre, que l'amour y fleurisse. Au printemps, mon pays, sur le champ des douleurs, mais quel que soit l'hiver, pousseront les fleurs. Oui, le chant des oiseaux vaincra toujours les balles. Restera mon drapeau, celui d'un idéal. Si toujours la tendresse souffre sous la violence, au son des tristes messes qu'est devenue ma France, s'il n'y a pas de mots, alors dites-moi que dire, que celui qui vous pointe faut lui rendre tendre un sourire. Mon pays, si je pleure, c'est pour nourrir la terre, c'est pour nourrir les fleurs, en l'honneur de mes frères. Mon pays, devant moi, ces gens-là qu'on enterre, ces gens morts au combat, d'avoir juste été frère, mon pays, je t'écris comme une lettre morte pour te dire le chagrin qui frappe à la porte. Moi, l'ouvrier des mots, moi, le peuple misère, pour te dire mes sanglots. Quand je vois notre terre, mon pays, c'est la guerre des cultures qui vient nourrir la terre toujours de sang, c'est sûr, et c'est surtout la guerre de l'or noir du désert, des cerveaux. Oui, je crois, la guerre de la misère. Ils sont morts, les Vinci, les Rimbaud, les Voltaire. Ils sont morts au profit des réseaux du vulgaire. Mon pays, c'est l'enfer, la misère des cerveaux. Toi, mon pays, ma terre, la terre d'Arthur Rimbaud. Ton peuple sait plus rien, ton peuple sait plus lire que les tristes chemins qui nous mènent au pire. Qu'est-ce qu'on est devenu? Dis-moi, ma triste France, du soldat inconnu devenu ignorance. Au tumulte d'insultes, au réseau du vulgaire, au culte de l'inculte assassinant mes frères, au nom droit du profit des pétro-financières, que toujours prolifèrent les larmes pétrolières. Morts mes frères de concert, mes frangins des bistrots, sous les balles mercenaires qui sont tombées trop tôt. Ils sont morts fusillés, oui, d'avoir été libres, d'avoir été de ceux qui n'ont pas lu qu'un livre, qui n'ont pas lu qu'un livre. S'ils sont tombés ce soir en ce vendredi noir, les frères de mon pays, nous laissant désespoir, resteront leur lumière comme un flambeau la nuit qui brûlera toujours au ciel de mon pays. Mes amis des concerts, mes frères de liberté, sûrs à mes panthéons, c'est vous qui resterez. Alors, s'il faut combattre, je leur offre mon cœur. Ils peuvent bien m'abattre, je vous offre mes fleurs. À l'innocent qu'on tue, oui, tombé sous les balles, aux soldats inconnus sous l'horreur des mitrailles. Si sont des lettres mortes, les cantiques du chagrin, puisque frappe à la porte des plaines de Verdun, s'ils sont tombés ce soir en ce vendredi noir, les frères de mon pays, nous laissant désespoir, mon pays, ta culture est morte assassinée, mais tu sais, ma culture, non, ne mourra jamais. Toi, mon pays Molière, toi, mon pays Vinci, toi, mon pays Voltaire, toi, mon pays Valmy, toi, mon pays La Terre, toi, mon pays Paris, toi, mon pays Parterre, relève-toi, mon pays. Toi, mon pays Lumière, toi, mon pays La Vie, toi, mon pays Littéraire, mon pays Triste Vie, toi, mon pays Mes Frères, toi, mon frère de mon pays. Comme on chérit sa mère, on chérit sa patrie. Eh ben voilà. Demain, c'est vendredi 11. Donc voilà, eh ben, c'est pas gay, mais c'est du lourd. C'est Damien XVI, voilà. Et les Français, ben, ils ont combattu, mais on combat toujours contre le gros pognon. Et le gros pognon, il a plus de moyens que nous. Nous, on a juste notre langue
et notre sourire. Il faut le garder, il faut garder la pêche. Et courage à tous ceux qui montent sur Paris ou sur Bruxelles. Merci.